Hello, everyone. Welcome. Good to see you all. It's Friday afternoon, our normal time, but it's not actually a normal Shabbat. It's not a normal Shabbos. It's still the first 2 days of Pesach, the first 2 days of Passover. We're coming off of a lot of seders, a lot of chicken soup and matzah balls and brisket for some of you, and matzah, all of that. And Yantiv, as we call it, leads right into Shabbat, to Shabbos of Chol HaMoed, the intermediate days. So the service is a little bit different. We're not ready to say Good Shabbos yet. And we're going to start today with the Mincha, the afternoon service for Passover. And we turn to the Sidurim, the smaller of the two red books, to page 214. Page 214, Mincha opens with the Ashrei. Ashrei yoshvei beitecha od yalelucha selah Shem shachalo Shem shachalo Hilal David Amim Kalem Ei cholek saver batana Tehillat Adonai Yadaber Pi Yerech Basar Shem Koshol Elam Voed Vanachnu Nevarech Ya Me'ata V'ad Olam Hallelujah 2:16 Ba'alet Zion Goel Oshaveh Heshbi Yaakov Ne'um Adonai V'ata Kadosh Hashem Tzadod Yisrael V'karazeh El Zeh V'yamar Kadosh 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 Anai Tzmach L'Aretz Kevodo V'kablin Den Midin V'tisayni Ruach V'shma Charai Korash Gadol Baruch Kevod Adonai Mimkomo Och Le'olam Va'ed Razom V'yiftechu v'chayurei shemecha ki lo azavta dorshecha Adonai Adonai chafetz laman sidko yagdil Torah ve'yadir. Middle of 2:17, please rise. Gadal v'kadash merabah Amari v'rak yirutei, v'yamlich malchutei b'chayechon, v'yamechon u'chayerecho beit Yisrael, bagalav izman kariv imiru, amen. Yehi shemer abba mevarach l'elamamei omaya, yitbarach, v'shtabach v'yitpar v'yidamam v'yidnasei, v'yidadar v'yidalev v'yidalash merekudisha, brihu le'elam mikol brachata v'shirata, tushbek rav nechamata, damiran v'yalma v'imiru, amen. We turn ahead to page 306. And we begin the afternoon, the Mincha Amidah for Passover, together out loud, following the appropriate directions for the day. Page 306. Adonai, Shvatai, Tiftach, Agid Tehilatecha. Baruch Atah Adonai, Eloheinu v'Elohei Avotenu, Elohei Abraham, Elohei Yitzchak, Elohei Yaakov, Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Rachel, Elohei Leah. Ha'el HaGadol HaGivor VaNorah El Elyon Gomel Chasadim Tovim Mekonei HaKol V'zocher Chastei Avot Umevi Goel Livnei V'neihem Leman Shemo B'Yahava Melech Ozer Ufoked Umoshia Umagen Baruch Atah Adonai Magen Avraham Ufoked Sarah Atah Gibor Leolam Adonai Mechayem etim atarav lehoshia, mechalkel chayim bechesed, mechayem etim berachamim rabim, somech noflim rofei cholim matir asurim, mekayem emunato lishenei afar, michamocha baal gevurot umidom melach, melech memit umechayem matzmiach Yeshua, Ne'eman atah lachayot metim, baruch atah Adonai, mechayei hametim. Nekadesh Hashemcha ba'olam keshem shmakdishim oto b'shmei marom kagatu v'yad neviecha v'karazeh el zeh v'yamar
Kadosh, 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 Adonai Tzevot, Melech Laaretz Kivodo, L'matam Baruch Yomeru. Baruch Kivod Adonai Mimekomo, V'divrei Kodshecha Katuv Lemor. Imloch Adonai Leolam Elohayich Tzion, Ledor Vador. Hallelujah. Ledor Vador Naki Godlecha, Ulenetzach Netzachim, Kiddusharcha Nakdish, V'shivchacha Eloheinu, Mipinu Lemushtalam Va'ed, Ki HaMelech Gadol V'Kadosh Ata Baruch Ata Adonai, Ha'el HaKadosh. Continue praying silently on page 309 and the following pages. Turn back to page 230. Gadal v'kadash meraba, yamadi v'rakirute, v'yamlich malchute b'chayechol, nemechonim chaducha beit Yisrael, v'agalav izman kari v'imiru, amen. Yehi shemer rabba, mevarach mameo, maya yitbarach, v'shabach v'yitpar v'yidman v'nasei, v'yidadar v'yidale v'yidalash menekutsha, rihu leila min kol barachata v'shirata, tushparav nechumata, damiran b'yalma v'imiru, amen. Tikabal slotan v'atan d'chol Yisrael, karama v'undi v'shmaya v'imiru, amen. Yehi shlamar b'amin shemaya, v'chayim aleinu v'kol Yisrael v'imiru, amen. Oseh shalom b'imromav v'yaseh shalom, aleinu v'kol Yisrael v'imiru, amen. Please rise. Aleinu leshabeach ladona kol, latekeru la'liotzer breshit, shelo asanu kigoyei haratzot, velo samanu kimishpachot ha'adama, shelo sam chelkenu kahem, vegor aleinu kechol hamonam, v'anachnu korim, Mishtachavim umodim lifnei melech malchei hamlachim hakadosh baruch hu shehu notei shamayim v'yoseh haaretz al ken nekam. Hakatuv b'toratecha Adonai yimloch le'olam va'ed v'ne'emar v'haya Adonai le'melech al kol haaretz bayom hahu yeh Adonai echad Ushemo echad. You may be seated. We prepare for the mourner's Kaddish. We ask God, grant that the memories of those who have gone before us be a source of strength for us and for everyone at the house of Israel. May the souls of our departed find peace in your sheltering care, and may we all be blessed with peace, tranquility, and the fullness of life.
Turn to page 232, and I invite those in mourning or marking a yortzeit to rise and join with me in the words of the mourner's Kaddish. Yitkadal v'yitkadash shemei Rabbah, Yalmad yivera kirutei v'yamlich malchutei, v'chayechon u'byomechon u'chayei techol beit Yisrael, Agala ubizman kariv v'imru amen. Yehi shemei Rabbah mevorach leolam ulamei olmaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh v'yithadar v'yit'aleh v'yithalal shemei dekudsha b'richu le'ela min kol berchata v'shirata tushbechata v'nechemata Damiran v'alma v'imru amen. Yehi shlama Rabbah min shemaya v'chayim aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. Oseh shalom b'mromav hu yaseh shalom aleinu v'al kol Yisrael v'al kol yoshvei tevel v'imru amen. You may be seated. When we go into Shabbat, to Shabbos, from a holiday, like Passover, we do a shortened form of Kabbalat Shabbat. We don't include all of the psalms that we typically would on a Friday night, the idea being we spent a lot of time in synagogue already, and we're warmed up for the day of rest. So we turn back in the Sidurim to page 27, words of Psalm 92. Good to thank you, O God, to sing to your name most high, to proclaim your love at daybreak, your faithfulness each night. The top of the page, Mizmor Shir Leyom HaShabbat. Mizmor Shir Leyom HaShabbat. Tov lehodot l'Adonai. Tov lehodot l'Adonai. U'zamer l'shimcha elyon. U'lezamer l'shimcha elyon. Le'agid baboker, baboker chastecha, ve'emunatcha ba'leilot, alei asor va'alei navel, alei gayon b'chinor. Mizmor shir leyom HaShabbat. Tov lehodot l'Adonai. Tov lehodot l'Adonai. U'zamer l'shimcha elyon. U'lezamer l'shimcha elyon. Tzadik hatamar yifra ke'erez balvanon yizke shetulim beveit Adonai v'chatrot Eloheinu yafrichu odinu mitzevad v'shinim rananim yiyu lehagi ki ashar Adonai turi v'lo avlatamo. 29. Adonai malaku lavesh Adonai ozitazar. Nikolot ba'im rabim, adirim mishperegam, adir b'marom Adonai. Erotecha nemnu milveitcha navakodesh, Adonai le'orech yamim. One of our Friday night traditions, the sharing of brachot, the sharing of blessings, going back to one of the oldest prayers in Jewish tradition, the words of Berkat Kohanim, of the priestly blessing. So I'm going to invite everyone to please rise. When we're at home, we share these blessings with our family members. Here we share them with people around us. Feel free to go up to the person next to you if they're comfortable, and arms around each other as we share these words of prayer. Yevarechecha Adonai ve'yishmerecha. En yehi
ratzon. May God bless you and keep you. Ya'er Adonai panav elecha v'chuneka. En yehi ratzon. May God lift up God's face toward you, and may God be merciful unto you. Isa Adonai panav elecha v'yatzem lecha shalom. En yehi ratzon. V'yatzem lecha shalom. En yehi ratzon ratzon. yatzem lecha shalom. Ken yehi ratzon. May God grant you shalom, grant you peace. Ken yehi ratzon. You may be seated. Turn to Shabbat prayer, to our prayer for healing, as we think of the people in our lives in need of physical and spiritual well-being this Shabbat. If you'd like to include someone in the prayer for healing, I invite you to rise in your place and to share the names of the people you're praying for when I come to you. All hacholim and all those who are ill, we join together in a prayer for healing. May the source of strength, who bless the ones before us, help us find the courage to make our lives a blessing, and let us say, Amen. Misheberach imotenu, mikor habracha leavotenu. Bless those in need of healing with refuah shlema, the renewal of body, the renewal of spirit, and let us say, Amen. Turn to the Mourner's Kaddish on page 30. Before we recite this Kaddish, we remember those whose yortzites will be observed this coming week. We remember Dave Lerner, Jeannie Richards, Louis Goldsticker, Otto Schneider, Arthur Hagen, Eleanor Schlager, Nettie Goldberg, Nina Levy, Pauline Suskind, Dr. Julius Wolk, Anna Pointer, Elizabeth Hirsch, Gary Kaplan, Lawrence Shane, Margie Clayman, Murray Van Glish, Pauline Riff, Rose Shanwald, Sheila Fisher, Gerald Warshaw, Harry David Silber, Rose Cohen, Fanny Garten, Ida Marie Berman, Max Powell, Selma Wittes, Edward Moore, Esther Schwartz, Hattie Smith Cinco, Herman Meiselman, Louis Carr, Mark Francis, Sander Bach, Sarah Thaler, Adam Matthew Hirsch, David William Hirsch, Neil Oppenheimer, Ethel Berkowitz, Ilsa Meyer, Jeffrey Ross, Joseph Backenheimer, Leah Fine, Robert Lurie, Sarah Cohen, Sarah Rachel Schwartz, Seymour Schnitzer, Tilly Farber, Victor Schwartz, Charles Levinson, Henry Zucker, Louis Halpert. We also mark the recent losses, and we extend condolences to the families of Dale Calliser, Gerald Epner, Evan Bates, Ed Bressman, Z.J. Gamlin, Ann Langman, and Kimberly Zabran. May all of their memories be for a blessing. I invite those in mourning or marking a yortzeit to rise and join me in the words of the Mourner's Kaddish, page 30. Yitkadal, Yitkadash, Shemei Rabbah, Yalmad, Divera, Kirute, Vyamlich, Malchute,
v'chayechon uvyomechon uchaye dechol beit Yisrael b'agala uvizman kariv v'imru amen yehi shemei rabba mevorach leolam olameo maya yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh v'yithadar v'yit'aleh v'yithalal shemei dekusha brihu le'ela min kol berchata v'shirata tush bechata v'nechemata ta'amiran v'yalma v'yimru amen yehi shlama rabba min shemaya v'chayim aleinu v'al kol Yisrael v'yimru amen oseh shalom b'mromav hu yaseh shalom aleinu v'al kol Yisrael v'al kol yoshvei tevel v'imru amen. Turn to page 39. Please rise for the Baruch Hu, the beginning of the Mariv, the evening service. Yalalai, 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 Baruch Hu et Adonai HaMevorach, Baruch Adonai HaMevorach, Le'olam va'ed, le'olam va'ed. Yalalai, lai, lai, yalalai, lai, lai, yalalai, lai, lai. Yalalai, lai, lai, yalalai, lai, lai, yalalai, lai, lai, yalalai, lai, lai, yalalai, lai, lai. May be seated. Blessed are you, Lord our God, creator of the universe, whose word brings the evening dusk, whose wisdom opens the gates of dawn, whose understanding changes the day's division, whose will sets the succession of seasons and arranges the stars in their places in the sky, who creates day and night, rolls light before darkness and darkness from before the light. Ma'avir yom mevi laila, ma'avdir ben yom u'ben laila adonai tzevaot shemo, el chai v'kayam, tamid yimachalinu leolam va'ed, baruch atah Adonai, amari v'aravi. Amen. Page 40. Ahavat olam b'tishel chafetz Yehem chayinu ve'orach yameinu v'hem negayvam v'layla v'matchatas mimenu li'olamim Baruch atah Adonai ohev amo Yisrael. We join together in the Shema, page 41. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. V'ahavta et Adonai Elohecha b'chol lebavcha u'b'chol nafshecha u'b'chol me'otecha v'hayu hadvarim ha'eleh asher anochi mitzavecha hayom al levavecha v'shinantam levanecha v'dibartam v'shivtecha b'veitecha u'b'lechtecha b'derech v'shochtecha u'kumecha u'kshartam Yot le'yot al ayadecha yadecha v'hayu letotafot b'neinecha u'chtavtam Amizuzo Beitecha u'visharecha. Continue on page 42. Adonai Elohechem Emet.
Then Moses, Miriam, and the people of Israel joyfully sang this song to you, Mi chamocha ba'elim Adonai, top of page 44. ומלכותו ברצון קיבלו עליהם, משה ומרים ובני ישראל, לחנו שירה, בשמחה רבה, ואמרו כולם. Mi chamocha ba'elim Adonai, mi chamocha nedar b'kodesh, Nora tehilot osef eleh, Nora tehilot osef eleh. Malchutecha ra'u banecha, Okei hayam lifnei Moshe, Ze'elianu v'yamru, Ze'elianu v'yamru, Adonai yimloch le'olam va'ed, Adonai yimloch le'olam va'ed. ונאמר כי בזרנה את יעקב וגל מן חזק ממנו, ברוך אתה אדוני כל ישראל. Amen. Allow us, our God, to sleep peacefully and awaken us again to life. Remove from us enemies, pestilence, sword, starvation, and sorrow, and remove the evil forces that surround us. Blessed are you who spreads the canopy of peace over us, over all the people of Israel, and over Jerusalem. Page 45. Ashkivenu Adonai, Eloheinu leshalom, vehamidenu malkeinu lechaim. Ashkivenu Adonai, Eloheinu leshalom, vehamidenu malkeinu lechaim. ושמור תיתנו ובואנו לחיים ולשלום מעתה ועד עולם, ופרוס לנו סוכת שלומך, ברוך אתה אדוני, הבורא סוכת שלום עלינו וכל עמו ישראל, ועל ירושלים. Amen. Page 46, please rise. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. וביום השביעי שבת וינפש, שבת וינפש, שבת וינפש. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. וביום השביעי שבת וינפש, שבת וינפש, שבת וינפש. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ושמרו בני ישראל לעשות את השבת לדורותם ברית עולם.
יגדל ויזכדה שמי רבה. אמן. יאמר תברח חירותי וימליך מלכותי. בחייכון וביומייכון ובחיי דכל בית ישראל. בעגלה בעגלה ובזמן קריב. אמן. יהי שמי רבה מבורך. לעולם ולעולמי עולמיה יתברך. יתברך וישתבח ויברא ותרומה וינשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי בריחו נעלה מן כל ברכתה ושירתה ושבחתה ונחמתה תמירן בעלמה. We spend the next few moments in silent prayer with the words of the Amidah, beginning on page 47, including the special insertion, the prayer for Passover. והיא שעמדה לאבותינו, והיא שעמדה לאבותינו ולנו, שלא אחד בלבד עמד עלינו לכלותנו, עמד עלינו לכלותנו. והקדוש ברוך הוא מצילנו, מצילנו מידם. והקדוש ברוך הוא מצילנו, מצילנו מידם. והיא שעמדה לאבותינו, והיא שעמדה לאבותינו ולנו, שלא אחד בלבד עמד עלינו לכלותנו, עמד עלינו לכלותנו. We continue on page 54, Kaddish Shalem. יקרא ויקדש שמי רבה. אמן. יעמד יברח חידותי ומלכותי בחיכון ומלכון בחיית כל בית ישראל. בעגלה ובזמן קריב אמרו Amen. Yehi Shmei Rabba Mevorach.
Le'olam lo me'om haya Yitbarach Brihu Amen. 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 Shalom bimromav, uyaseh shalom. Aleinu ve'al kol Yisrael, ve'al kol yoshvei teva v'imru amen. Amen. Page 55, please rise for the Kiddush. I want to invite any kids who'd like to join me up front to come on up and get a cup of grape juice. Come on up. Be led tonight by TI alum Jonah Bernhard. We're happy to welcome him back. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, borei peri hagafen. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher kiddushanu b'matzvatav, b'ratzavanu, b'shabbat kodsho, b'achava uvratzon hinhilanu, zikaron l'maaseh v'reishi, ki hu yom tehila l'mikra'e kodesh, zecher l'tziiyat mitzrayim, ki vanu v'harta, ve'otanu kidashta, mikol ha'amim, ve'shabbat kodsheha, ve'ahava uvratzon hinhaltanu, Baruch atah Adonai mekadesh ha'shabbat. Amen. L'chaim. Thank you, Jonah. 56, Aleinu. Aleinu l'shabeach l'adon hakol, לתת גדולה ליותר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, שהוא נוטה שמיים ויוצר הארץ, ומושבי קרוב בשמיים ממעל, ושכינתו זו בגבי מרומים. הוא אלוהינו אין עוד, אממכנו אפס זולתו, ככתוב בתורתו, וידעת היום מהשבות אל לבבך, כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ממעל, והארץ מתחתינה. ככתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר, והיה אדוני למלך על כל הארץ. ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו אחד. May be seated. Again, turn to the Mourner's Kaddish, page 58. I invite those in mourning and marking a yortzeit to remain standing, arise, and join me in the words of the Kaddish. Gadal, Yitkadash, Shemei Rabbah, Yalmad, Divera, Kirutei, Yamlich, Malchutei, V'chayechon, Uvyomechon, Uvchaye, Dechol Beit Yisrael, Hagala, Ubizman, Kariv, Imru, Amen. Yehi Shemei Rabbah Mevorach Leolam Olamei Omaya Yitbarach V'yishtabach V'yitpa'ar V'yitromam V'yitnasei V'yithadar V'yit'aleh V'yithalal Shemei Dekusha Brihu Le'ela Min Kol Berchata V'shirata
tushbechata v'nechemata, an bi'alma v'imru amen, yehi shlama rabba min shemaya, v'chayim aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen, oseh shalom b'mromav, hu yaseh shalom, aleinu v'al kol Yisrael v'al kol yoshvei tevel v'imru amen. May be seated. Shachachech to Cantor for leading us this evening. Tomorrow morning, Shabbat services at 9:30 a.m., followed by Kiddush, sponsored by Mike Eisner in honor of the 50th anniversary of his bar mitzvah. A couple of announcements coming up. Don't forget to get your tickets for the Temple Israel's annual gala on May 17th at 6 p.m. We have only a few tickets left, which we're really excited about, but come get them if you want to join us. On April 19th at 1:30, WODI, the Women of Temple Israel, is honoring Ruth Goldberg at a Torah Fund tea, honoring her decades-long contributions to the Torah Fund and supporting students at the Jewish Theological Seminary. On April 13th, I'm going out of order, at 6 o'clock, we have the communal Yom HaShoah commemoration at Temple Beth El, and you can register for that on the Temple Beth El website. Still invites you to a safari tour at Darby Acres Farm on April 23rd at 11, and two other classes to announce. Cantor Rushvarg, our Cantor Emeritus, is teaching a class on Torah reading, learning how to chant the cantillation of the Torah on April 27th, May 5th, and May 11th after Minyan. And my Torah study class on Thursday mornings resumes on April 16th. I see at least a few of you in the back. Hope you will come on back on April 16th in the morning and bring everyone with you. If you didn't remember every single one of those dates and times that I just reeled off very quickly, you can find them all on the Temple Israel website and the calendar and in the weekly announcements. We're going to turn back to page 5 as we conclude Kabbalat Shabbat with the words of Shalom Aleichem. Page 5, the middle of the page. את מלאכי העליון, ממלך מלאכי המלאכים, הקדוש ברוך הוא. Shalom Aleichem, Malachi Asharet, Malachi Elyon, Mimelech Malchei Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu, ay Boachem Leshalom, Malachi Ashalom, Malachi Elyon, Mimelech Malchei Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu, Nila Shalom, Malachi Shalom, Malachi Elyon, Mimelech Malchei Hamlachim, Kadosh Baruch Hu, Nila Shalom, Malachi Shalom, Malachi Elyon, Mimelech Malchei Hamlachim, Kadosh Baruch Hu, ay Tzedchem L'Shalom, Malachi Shalom, Malachi Elyon, Mimelech Malchei Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. Shabbat Shalom and happy Passover. Shabbat Shalom, Chag Sameach.